nu set bello chisto, eh. Nu set bello. Tengo tengo Olli. Chisto è attacco. Attacco. Oh! Scopa! Chi sei Olli? Olli, vedi Olli? Eh mamma con la scopa, ma Olli che è stai bello. qua? Che cazzo poco è la scopa? Ah no? Ma che stai a fare? Come? Ma c'ho sta budella, non si fa niente. Non si fa buono. Comunque ma, ti è già uscita una cosa. Dai, sono seduto. Poi ma, c'è questo messaggio da russo, non ho telefono suo, che si era pure con uno, all'hotel Meridiano. Ma non è che mi fa cuore. Ma che stai dicendo, sì, no? No, no, lo voglio scemo, voglio drogare, ma cornuto no. Nuto no, manco solo che lei no, ti Ma piace. quando andai io sono del Meridiano? Stasera. Ah. Vuol dire che all'hotel Meridiano stasera ci siamo pure noi. A squadra! Caroli, vieni appresso a me. Che là da voto, quando ci volevamo fuì, Eh. hai visto che te mandano l'entrata per dare, mo trasi in Che sei retro? A squadra, sai, a A squadra. chiama 4-5 paccaruna Oh, che la baby, a rossa figlia, ma- si fa il corno a figlia mi dice no! Non la da figlio. Oh, Caroli, ma chi non è quelli che la dava? Meno male, ma... Eh, chi era russo, chi c'aveva male? Mamma mia. Ma bravo. Ciao, sei. Next time la cucina, questo, quando ho visto la... Eh, non so. Sei sotto tavolo con qualcuno. C'è da fare, stanno sul lupi. Buon appetito. Ciao. L'otto sera, buon appetito. Ma che spazio in mano sei? La faccia sti muti, che tu su questo male, però. Nemici del giardino. Ah. Oh, cai, calma, calma. Che sei 117, ah, cazzo. Sta a casa sicuro. Sta a casa sicuro. Va. Oh, va a prendere l'armadio, che sono tu. Va, va. Tete! Tete, oh cazzo, spazio mi sta sta buchina. Allora, Carolina, qua sta una stampella, una coperta, un cuscino, una cecina, ciao cecina. Stai su. Adesso manca capito. Sotto letto. Ah, la sotto lì, la vedo, tappeto. Ah, no. La c'avrei in armadio. Ma quale in armadio? La c'è di armadio, che sta in doccia essa. Faccio chiappare! Ya, Stefano! Eh no, eh no, scusa, non so Stefano, so Carolina, però. Buona cagata, buona cagata. Ma che spazio mi stai a fare? Sotto la mano russa, non ti sputo, non mi dai una bocca occupata. Ma che fa? Cosa sto co? Ah, ma lì non volevo tutto a casa. Sono tu cazzo, oh. Tutto! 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 Stanno a casa, sta chiamando puttana. Puttana. Sta chiamando puttana. Ma sta chiamando, no, ma sta chiamando. Zoccola te la chiama, zoccola. Tutto! Tutto! Ehi! Che state facendo? Tutto! Puttate parlando su che frutta, chi, chi, chi se sarà? Ah, eh, oh, oh, ah, ah. Scusate, a pesca a mela, come volete su che frutta? Mi cocca, mi cocca. Cosa? Sa vabbè. Ti figuri di merda, faccio in me, piace, ma faccio meglio tutta rossa. Ma mo su che frutta chi se come ci pigliamo? E chi sono queste frutta? Su che frutta piace? Sta rossa, ma rosa è una scusa. Io non lo so, a figlio me l'ha da fare, fatta, però questo. A figlio me l'ha da Oh, però bella, eh, chi si è fatto belli lavori. Eh, ma manco mi, manco mi porta a fare una notte di passione, ecco, però. Allora, io la lavo mangiato a rubo portafogli, chi le sotto Eh, piace. piace. Tutti pure in mezzo, non mi fa stare in Cavolo, sono da. belle si scippa, come stanno pagando pure assai. Bellissime proprio. Ma non ero lì, stanno davanti chi? Non era nessuno. Questo mi fa una faccia Io vorrei che fosse un fantasma bene, che succede? Carolina, facciamo fa. Chi deve paura e muore. Chi? Ah. No, Carolina, che si Beh, fa? beh, facile. eh. Ma chi sono loro, sono sicuro. Oi, e che sta da fare? Oh, battiscopo, non sapete? E tu che stai facendo? Sto fumando io. Ho parato, mo sarà parlato te due. Ehi, fatto segnare, uccello. Lo segna la luce, ma ce la fa. Sa, mi sei. La rossa non l'hanno trovato. Big Jim ci ha messo alla mantello, cavolo. Ma fai pure l'andello, lui che sta ancora scuro. Ma tu 50 euro che stai facendo un buttone, sta tutto stato, sta un spezzo una pazza che Pulizia, pulizia la Si mette l'acqua in un siccio, la pompa la mano dopo. Arò cazzo è ghiuta sta cosa? Ma che sfaccimma ne Ma saccio. sicuro che l'ha capito buono l'hotel Meridiano? Dai, dai, ma è da me, o da Meridiano. Ma no. Qual è sta luce? E sti luci? Ma chi c'è sta? Tu picciò ci cacciato, perché era organizzato un festino! Ah! E mo t'acconciamo di per festa!